Сунтаар олимпийскай эрэллэри кынаттыыр. Алквиат Исидорович Иванов аатын сүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оҕо анал спортивнай оскуола төрүттэммитэ быйыл 15 сыла. Он таһынан наука деятелэ, Россия уонна Саха сирин бырабыыталыстыбатын медицинскэй наукатын академиятын Дьокуускайдааҕы салаатын төрүттээччи, халайааччы, СССР көҥүл тустуутун спордун маастара, РСФСР тустууга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Алкивиад Иванов аҕуһан сыла. Оҕону эт-хаан, өй-санаа, айылгы өттүнэн чэбдигирдэр кыһа икки бүк өрөгөйдөөх сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Оскуолабыт сыл устатыттан кэккэ юбилейнай мероприятиелэри тугу кыайарбытынан ыыттыбыт. Оннуттан билигин ол түмүгүнэн бу ахсынньы 16 күнүгэр торжественный чааһын ыытыахпыт. Оннуттан оскуола үлэһиттэрин күүһүнэн тутуллубут исквер хаҥардыллыбыт исквербытын арыйыахпыт. Оскуолабытыгар республикаттан, республика араас муннугуттан билигин даҕаны үөрэнэ сылдьаллар оҕолор. Спорт бу олимпийскай биэс көрүҥэ, онон өссө кэлэн манна биһиэхэ дьарыктанаргар диэн оттон дьарыктана кэлэллэригэр ыҥырабын. Төрөппүттэр истиилэригэр, оҕолор истиилэригэр, оннуттан биһиги оскуолабытыгар күн бүгүн хүр балта тренер үлэлиир, үрдүк таһымнаахтык үлэлии олороллор. Икки үрдүкү категориялаах тренердээхпит. Оннуттан араас үрдүк ситиһиилэр элбэхтэр. Түөрт тренердэр творческай да профессиональнай да таһымнара үрдүктэн билитибин. Спортивнай оскуола биэс спорт хайысхатынан үлэлиир. Тустуу, сүүрүү, бокса, оҕунан ытыы уонна булдьаннан ытыы. Көҥүл тустуу Саха сирин киэн туттуута. Үлэбэ барар оройуоммутугар аҕыс тренер буолан үлэлиибит. Кэккэһитиһиилэр бааллар. Манна соҕотох тренер үлэтэ буолбатах, манна уопсай хамаанда үлэтэ, тренерскэй штаб күүстээх үлэни үлэлииллэр. Онно онно уже курдук икки сылбытын Россия медалин аҕаллыбыт. Онно уонна Дальний Восток медаллэрэ, международный турнир медаллэрэ бааллар. Алта сыл дьарыктанным. Маны бастакы тренерим Петр Николаевич. Манна Хунтарга киирбитим Тойбохойтон. Онно киирэн паспаныш илитер киирбитим. Онно хитиһим хаам улахан хитиһим пока что Дальний Восток. Онно со улаата дьаһаным хитиһим. Онно Калининградка үһүс буолбутум. Международный дарга Пал Пениҥҥа иккис буолбутум. Аны Игорь Боотурдарга иккитэ бастаабытым. Оны дьэ бу тустууга ханнык приему хаамай хатыыбын дии саныгын дьэ? Хаам это хатыыр приемум атахка киирэһин. Уонна мин туох миэнньиссэ Сүүрүү спорт хотуна. Уопсайынан үс группалаахпын. Младшая, средняя уонна старшая. Хүрбэ алта хүрбэҕэ соҕо буолар онно. Уопсайынан уонна тэрилтэбитигэр үс тренердаахпыт. Сунтаарга икки уонна Дьокуускайга биир тренер бар. Тоҕолор сөбүлээн дьарыктаналлара диэн кыахтаах буолуохтарын баҕараллар бастатан туран онон доруобуйалаах буолуохтарын баҕараллар. Оны хитиһээлэр результат кыайарылар, хоторулар диэн. Бокса күүстээх санааны иитээччи. Манна би иккибит, икки он дьарыктыы сылдьабыт. Уонна оҕолорбут буоланна биэн чоҕолоохпут. Икки буолан. Онтон миэнэ результакка үлэлии сатыыбыт биһиги. Күүстээх результакка. Онно олаана ити быйыл бу пандемия ми туохтаан мэһэйдээн то онно тиэбэккэ дьарыкпытын ыыта турабыт. Тахса сылым буолла боксаҕа дьарыктым. Ону бокса буоллаҕынан элбэҕи биэрэр, элбэҕи көмүскэһэргэ Оттон ситиһиилэрим диэн республика хаста төгүллээх чемпионум. Дальний Восток призерым. Хаама сөбүлүүр көрөр боксерум диэн баар да? Баар, Мухаммад Али. Оҕунан ытыы саха төрүт дьарыга. Миэхэ группа бар үс группалаахпын. Начальная подготовка один уонна начальная подготовка три уонна группа Т диэн. Группа Т-ҕа аҕыс оҕолоохпун уонна ити НП-лар бар 10 оҕолоохпун. Бу билигин былаана отборка буолуохтаах на Дети Азии сбор дохсуҥҥа. Ол онно түөрт оҕом баран сборданыахтаахтар. Отборка курдук буолар. Үс сыл дьарыктанабын, туох кыһын хайаабытым, хуруттарбытым. Бастаан тренер ыҥырбытыттан дьарыктанан хаҕалаабытым уонна сөбүлээн мин хуруттарбытым уонна онно сылдьан хаҕалаабытым. Куоратка республика үрдүнэн күрэхтэһии буолбута. Онно команднай күрэхтэһиигэ төрдүс миэстэ буолбуппут. Мииннэй күрэхтэһиитигэр туох үһүстээбитим. Болдьоннон ытыы кыраҕы харах, тулуур уонна дьулуур. Ото 2010 сылтан манна бу дьанты аһыллыбыта. Дьусурбутугар. Онтон оҕолор талааннаах оҕолор кэлэннэр манна бэйэлэрин талааннарын аһаннар ситэр айаннарыннар дьэ туохха ин элбэххэ ситиһиилэрдээхпит. Россия маастардара бааллар хаха иһин маастар норматын толорбуттар бааллар. Хас да кандидат мастера спорта России баар. Уонна первайдарын толороллор кыратык дьарыктана түспүт киһи хаха оҕото дьарыктанна даҕаны ити туохан разрядын толорор. Кускай булкайын көмөлөһөр. Бэйэм билигин ахыс класспын, иккис класспыттан иччиллэбин. Улахан группаҕа аҕыспыт. Спортивнай оскуола үгүс иитиллээччилэрэ Сунтаар үһүс нүмердээх оскуолатыгар үөрэх-билии ылан араас үөрэххэ, үлэҕэ кынаттаныллар. Бу биһиги оскуола Бу физика кабинета, онно химия, онно физкультура зала бар. Биһиги тохсус класска үөрэнэбит. Бу Иванов Витя диэн, Игнатьев Денис. Мин сөбүлүүр урогум физкультура. Бу оскуолабытыгар биһиэни 192 оҕо үөрэнэр. Ол курдук оттон бу 2006 сыллаахтан бу Олимпийский резерв оскуолатын кытта дуогабар түһэрсэн Александр Дмитриевич Неустроев уонна Александр Иванович Попов буоланнар договор түһэрсэннэр бу Олимпийский резерваҕа атын улуустартан уонна Сунтаар нэһилиэгиттэн ыҥыртааннар оҕолору дьарыктыыллар. Ол курдук хоту улуустартан, Якутскайтан, Мирнэйтэн, Өлөөнтөн, Верхоянск улуустартан курдук оҕолор кэлэн үөрэнэллэр. Спорт өттүнэн кинилэр дьарыктаналларыгар биир туох баар условияны оҥоро сатыыбыт дии. Ол курдук двух разовай тренировкаҕа кинилэр бу графиктарын, расписаниеларын туруоран оттон эн оҕолор дьарыктаналлар. Кинилэри икки сменанан үөрэнэллэр. Ол курдук үс бастакы уруокка үөрэнэн бараннар аһаан игин баран тренировкаҕа баран бараннар кэлэннэр эмиэ эбиэт кэнниттэн бу үөрэнэн бараннар эмиэ дьарыктарыгар бараллар. Конечно, бу оҕолор үөрэнэр туохтарыгар наһаа кинилэргэ насыщенный режимнэрэ. Ол гынан баран оҕолор онтон толлон турбаккалар бу дьарыктаналлар, ону элбэх ситиһиини ылаллар уонна бу элбэх чемпионы иитэн таһаарбыт быйыл 15 сылларын толбут Олимпийский резерв администрациятын, үлэһиттэрин, воспитателларбытын барытын эҕэрдэлиибит. Онно оҕолор бу оскуола тардыһаннар кэлэ тураллар, наһаа сөбүлээн дьарыктаналлар. Олимпийскай эрэллэр анал интернеттээхтэр. Иитээччилэр оҕолорго ийэни, аҕаны солбуйаллар. Биһиги 66 миэстэлээх, толору хааччыллыылаах интернат дьиэбит 2006 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Онтон бэттэх оттон араас элбэх улахан спортсменнар, араас идэлээх оҕолоруттан бүтэрбиттэрэ. Дагы спортсмен оҕо диэн ураты бөҕө буоллаҕа дии, сүрүн кини ордук режима, петнеһэ, отоятын болар. Ол курдук биһи оҕолорбут манна садалтаҕа тураллар, хэрээккэлииллэр, завтрактыыллар, онтон киирэн хуунан тараанан бараннар оскуолаҕа үөрэнэ бараллар. Онтон ол кэлэн бараннар эмиэ дьарыкка бараллар. Ол дьарыктан киирэн аһаан-сиэн бараннар эмиэ оскуолаҕа үөрэнэ бараллар. Онтон кэлэн эмиэ дьарык. Ол курдук күн ахсын кинилэр эт-хаан, сиин эрчиллиитин күүскэ бараллар. Манна киирбитим икки сыл буолла Тойбохойтон. Тустуунан үс сыл дьарыктанабын. Уонна манна олус үчүгэй. Пандемиянан сибээстээн отучча оҕолорор. Уонна интернаппын олус сөбүлүүбүн. Табаарыстарым манна бааллар. Уонна мин баҕа санаабын манна киирэммин толоруохпун баҕарабын. Олимпийский чемпион буолуохпун баҕарабын. Тренериҥ кимий? Тренерим Николай Романович. Оҕолор эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар сөпкө аһыахтаахтар. Маныаха остолобуой ыччат дьоҥҥо иҥэмтиэлээх аһылыгынан аһатарга кыһанар. Мен оҕолорбутуттан иҥэмтиэлээх аһылыгынан аһыахтаахтар диэн санпин ирдэбилинэн оннук көрүллэр аһылыкпыт барыта. Уонна местный олохтоох СХПК-лар биһиэхэ хааччыйаллар эппитин, үүппүтүн, холобур, молочный продукция эбит неделя үстэ кэлэр барыта хибиэһэйдии. Оҕолор бүт күҥҥэ түөттэ аһыыллар, элбэх күүскэ дьарыктанар буоланнар элбэх энергияны барыыллар. Ол иһин барыта режимнэрин тутуһан аһаталыыбыт. Повардар наһаа үчүгэйдик астыыллар, күҥҥэ түөттэ аһаталлар. Мин саамай сөбүлүүр аһылыгым плов. Спортивнай оскуола 15 сыллаах юбилейигэр араас үлэ ыытылынна. Спортивнай буола искусственнай отунан бүрүлүннэ, Алквиад Иванов өйдөбүнньүгэ сөргүтүлүннэ, манеж уонна тустуу саалатын уотун ситимэ саҥардылынна, ону кытта улууска 15 үтүө дьыала оҥоһулунна. Улуус өттүттэн улахан баайа көмөлөр буллулар. Холобур, бастатан туран хаами улахан топпут искусственный газоммутугар тэлгээһинигэр үлэ барда уонна бу арыллыаҕыттан освещениебытыгар күүстээх дьэ үлэ барда диэн бэлиэтиэххэ. Сунтаар Олимпийскай эрэллэр кынаттара.